Mek3 kablosuz el çarkı kolayca kurulum yapabileceğiniz kullanışlı bir cihazdır. Özellikle takımı parçaya sıfırlama işlerinizi Mek3 kablosuz el çarkıyla daha hassas bir şekilde yapabilirsiniz. Mek3 kablosuz el çarkı, bilgisayarlarda kurulu olan bütün Windows ve Mek3 sürümleriyle direkt uyumludur. Mek3 kablosuz el çarkıyla parça sıfırı alma işlemi yanı sıra el çarkına yüklenebilen makrolarla CNC router üzerinde start, stop, acil komutlarını çalıştırabilir, spindle motora yol verebilirsiniz. Mek3 kablosuz el çarkıyla Mek3 ekranındaki koordinat bilgilerini el çarkı üzerindeki ekrandan kolayca simültane takip edebilirsiniz. Mek3 el çarkı için en uygun fiyat Şahin Rulman'da. Sizler için ithal ettiğimiz bu ürün Şahin Rulman tarafından garantilidir. Detaylı bilgi ve siparişleriniz için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şahin Rulman, mekatronik sektöründe güvenilir çözüm ortağınız. www.şahinrulman.com